Basta Latibiyag! Ay, Ador, agriing ka man. Ay, Apay ay ayang na. anan. Ay, pakaturturo nga. Amoy yung mat-arabi ti duty ka security guard. Ay na, agriing ka biik anak ko. Anawaam dya sa awam. Apay ni ilang. Di mo ayam ang nagkikimak na. Talaga? Buwisit ka kita ka, Ruba! Timot Ay, na ba't nga ako. agpay suna dyan? Ay, Iso nga ron ariniing ka. Taing ka anawaan dya asawam adaw. Darasam! Oh, asino ti reklamaw, Trineng? Niilang kapitana. Anya, niilang manayn? Un kapitana, niilang ti reklamo. Ngamin, inapanak iti awan mo't kaus-uskan na abanag. Pinagsasawan na, imbabain na. Ay, anyat napasama kaya. Dumawdawat ngamin iti bugguong. Ngam na iranamot anaibos ti bugguong iti balay, kapitana. Iso akinunakan kwa na apasensya lakuman. Ngam imbes amaawatan na, inapanak mo't tang. Pinagsasawan na kung iti paraangan may. Ay na, Amin sa mata kalugaran tayon ka nagreklamo kontra kang kuana. Ay, talaga man nakiapa day jay nga ilang. talaga ka di kagnakan, si Kailang. Apay manan ay Ador. Apay akasta manan ti bagbagam kanya. Apay, kayat mo, amaamuan no apay. Adtoy. Surat manipod iti barangay. Inreklamo na ka ni Trineng, gapo iti panangapam ken kuana iti kalman. Anya? Ay, Ay, buwisit kit ni Dadya at training, ah. Isupay ti adaganas ng agreklamo, kat iso lang arudon ti agdadata nga imot. Ay, buwisit na dya babaya. Ay, pay man. ops, aguray ka. Apay, aya, ibatanak man si Kador. Ay, sakbay nga ibatan ka. Ibagampay, no sa dinong ti papan. Inaksungatan jawa ng bay na trineng. Ah, Ikak man laogan iti pagnakman na, tapno dalakat garod gapo na nga ireklamo na. di ka ramuan. Agtalinaad ka dito ibalay, ilang. Di mo patuloyin day tapanggap mo. No di mo kayat adata ti agapa. Ay, adulamin! No. Datati agapa, diyan niya nga raon. Ay na Ador, kunada nga ruday. Maliklikan ti apa, no among ti makikaaruba. Ay, nanang. Angam sa bali ti ugali ni ilang nga asawam. Malaksid at tusaw kanatangkan ti ulo na. Wakwakirat pa'y. Parikot ko nga ron ni ilang nanang. Naimbaglangin Tanay ka gumakmit la na runos ti apa daka ni training. Ay tanusaan. Amangan na yung ato ni training itikorti ti reklamo na. Isu na lang ta masapol nga agmulta. Ay, anak ko. Makababawi ako na ng asawa ko ni ilang. Anya, ay di ka man mo't si Kaador. Komporme la alaw-law at umag. Mabalin mo ayamat nga ibabawi ti panangasawam ka ni ilang. No maumak talagang ibabaway nanang. Inak isubli ka dagiti dadakkel na di probinsyada. Naimbag ta nakita ka ilang. Apay ka. Ipalagip ko lang kan ka. Adandanin maong puti na itad apawayway para itimultam. Gapo iti inaramid mo kan ni Trineng. Apay nga mina pinagmultadak pay laang mutaka. Ne, saan mo tasyak tinang multakan ka? Dayta tinapagnunuman nyo kada Trineng idi nakisarita kayo kan ni Ador nga asawam iji barangay hall. Saan? Ngam no imbagayo asaanan ang masapul ti multa. Awan ko man dayta ka. Ne, madinsamot ti tinur ti saritam ilang. Ha? Ay, saan mat kap? Di ko matagidaksan tinasaok. Bunga mo't latipan nakasair tiriknak sige kap, panawan kayo pay. Ay. Unay lakit din day ta babae. Ipalpalagip ko lang ti obligasyon na. Siyak pa'y titangsitan na. Man nakiapa at talaga. Mare Trineng. Imayak, taytad kung timulta na pagnunumuan tayo, idi nagsasarita tayo di barangay hall. Ay, Siya kung tim may mangitad, tapnawan ti mapasamak arire.
Amkak ngamin sa bali man ng timapasamak. No bilang tagkita kayo kani ilang nga asawa. Adto'y timulta. Nga po iti inaramid ti asawa kan ka, maray. Ay na, saan ko nga awaten day ta, Ador? Nay, anyati kayat mo sa training. Apay ngay adi mo mutin awatan. Ket no, nagariglo tayo mutin, sana ya. Di ka madanagan, Ador. Saan aga po tadyak awaten day ta? Kat ituloy ko nga ingato iti kurti ti daraw. Ha? Jakmat ka sa pulan at talaga ti anyaman amulta ka. Agkid daw la iti dispensa ni ilang kanyak. Umdasan. Hay, talaga anatangsit di asawa. Kinapudno na. Uma akong training. Kanayon mamulta dito barangay tayo ni ilang. Gaputa man nakiapa. Makapasuron nga rod, maray. Ay na, anyay nga rod, Ador. Kastala ti biyag. Ti asawa, anusan. Iking, apay akit kita anak bastos ka! Apay nga agungot ka ilang. Nataljapan ka lang nga simungat, agungot ka. Ay, sana basta tinaljapan nak! Kasta unay ti padang kitam kanya kakaslakit din lamo-lamo Ay, sana kasta ti Jarko ilang. Di ka agarami diti istorya. Nataljapan ka lang, tasimungat ka, kunak lang aruan. Ulbod! Nataljapan na ibagbagamot. Tikit ni kunam, sa bali ti pampanunutom amangkit kita kanya. Talaad ti asawam! Apay nga iraman mo, ultimo ti asawak ilang. Apay sumutimbaga ka! Laad ti asawam! Nagkaw-kawas, kaslabakot! Bagay kayo matkit di ata, may saka mo talaad. Nanyakat ngamin aga po nga agmaramarang mang kayo dito. Tirumbang kada kayo asang kapamilya. Agpopok kayo langan ni Jabalayo, tagpapada kayo matalaad! Ni ilang manain. Wen, kapitana, talagang ireklamo. Ato ti makapanutnug iti inaramid na kanya. Taadda kami mismo iti tersena ni Nana Simang. Ay, anyamot tayo. Kaano nga tangag sardeng ti reklamo kontra kan ni ilang. Kanayon latan nga iso ti may reklamo. Talaga man nakiapa dahil nga ilang, kapitana. Naalas to ugali na. Managdilaw kun amin na nakinaalas to ugali. Addakin kwa na. Ala, mabit lang nga raw. Paaramid ko iti sekretaryak ti legal a dokumento. Ilang! Ador, anak ko. Apay aya. Agong ungat ka matabagay aya biti asawa. Talaga ang makaungutak nanang. Kasanaw, inaramid man ni ilang ti kayat. Anya aya ti inaramid ti asawa mo. Adto'y ti summons para kani ilang nanang. Ah, Nagreklamaw ni pare Iking. Gapo iti panangapakan kuana ni ilang. anya. Ay no, tumabalin la ti mangida sa eramida ko. Ay, sus anak ko. Agal makakumalaan. Ay, di ka pa iluyos iti pungtot mo. Ay, Jack, makapagkalman anang. Ay, Ilang! ay, sus, ay, Ador, papanamon anak ko. Ilang! Ay, Diyos ko. Ay, surutak ti anak ko. Ang mga numalawanan na ti asawa na, ay narigatan. Ilang, bayat ti panagsarsarita dador ken Ikeng. Balakadan ka manan. Kap, Apay ngamin ay adi mo maikatiki naman nakiapam ilang. Awan kumamot ti parikot kat no saan ka aman nakiapa. awan mo't basol ko, Kap. Ay, adday ta ka manan. Saan ka makapaglibak? Gapot adaw tinagtistigo asika tinangapa ken ni Iking. Inraman mo pa'y tintero a pamilya na. Basol mo't ni Iking. Takaslaak lamo-lamo iti panangkita na kanya. Ay, saan mo man nga ipilit day tarasun mo, ilang. Imbaga lang arudan dagiti nakakita at tinaljapan nakalaang ni Iking idi sumungad ka. Natural iti ure asino akitaan na ti asino man asumungad. Amin dagiti nagtistigo, kasta ti kunada.
Kapitana. Ay, no ammom ti makikaaruba ilang. Maliklikam ti apa. Angam si kamot ngamin. Awan lakit, umapa ka. Uray dagiti banag nga awan kas iskan na. Yap apam. Anya nga ita. Sigurado amamulta ka manan. Ilang. Nung mabalin sa bali langin, tikid daw madanyo, si King. Amumot nga raramata Ay, ti kunak man no kayat mo amaariglo ti amin, adaw. Um, Apay nga ya, di mo itad tikid daw ka. pare, nalabas sa matikid. No kastamot lang kaya madi ka umanugot iti kayat ko, adaw. Nawanan ti ariglaw. Ingatok langan iti korte ti daraw. Ay, sana ay King. Pangasim at No di mo kayat nga ingatok iti korte ti darom kaw. Umanugot ka iti kayat kaw. Tapno aga-ariglo tayo. Nuang ti itad yu adanyaws. Gapu iti naramid kanyak ni ilang nga asawa. Anya nga ita ilang. Naragsakan. Naragsakan. Ador. Anya pa'y ita ti aramatak iji talon ngay. Kapilitan nga inted kon ka ni iking jenwang tayo. Tapno dinan ingato iti korte ti reklamo na kan ka. Saan ko Di ka matabaso? nagkalintagan. Nagadulang nga rudan tinagsaksi kontrakan ka ngam ikalintag ang pailayang day tabagim. Apay ngamin adi mo maikat day ugalim aman nakiapa. Apay, di ka mabain asikat ibagbagada akibor iti barangay tayo. Sika kanon ti makagapo no apay anariribok ti barangay tayo. Ha? Nalabos mo tayo tangay bagbagada? Agpaiso ti ibagbagada. Talaga man nakiapa ka. Di mo ammo ti makikaruba. Isong agbaliw kan. Sakbay a pagbabawyam ti amin. Taan pa'y lang ata madidigra ni ilang, iti kasya na pasamak na nasimyo na. Ay, jak mo, Trineng, balasang ko. Ti amkag, amangan dumapunuan ti anak ko ani Ador. Katnoan niya pa'y ti maaramid na ni ilang. Na nasimyo na. Nasingpet ni Ador nga anak ko. Ang jak mo, no anya ti maaramid na. No iso ti makapungtaw. Ikararag tayo nana. Asa apay la kumatag baliwan ni ilang. Kaasimat ngagpaisaw numalawanan ni Ador. Ay, naimbag no malawanan na laeng. Ha? Anyat kayat yung asawag, nana. Ay na, Trineng, narigatan ti agsasao. Nang runa kat anak ko ida. Agpapada kayo amin ngawan kwenta na. Kunamlan asino kayo? Ngam agpapada tayo matlang agdapdapal iti asen. Gan agpapada tayo matlang na bang siti. Ay, buwisit kayo kiti amin. Tawanan kayo kibait. Di kayo pa'y lakat mangurot amin tapno dagong gunayaw. Ilang. Gusto daytan. Anya manan ay atir aramida. Masurunak nga rod kada kita karuba. Agpapada dangawan ang muna. Dami. Gusto daytan kunak lang arudan. Umay kan tagawitan. Nalawag mo't siguro kan kantilinaon day taasurat. Ador. Kapitana. Pasensya ka na ngam awanan ti maaramidak. Dagiti kabaranggayan tayon tinagdesisyon. Maawatak. Ador, itay pesap sa pulog Ay, imunan apimanaw dito lugar tayo ni Ador nga anak ko. Anya? Anya pimanaw ngay bagbagayo, nanang. Aday ta. Basa day ta a petisyon. Ha? Nagado ti nakapirma dito nanang. Saan la nga ado? Amin dagiti kalugaran tayo. Nagpirma iti dayta a petisyon. Amang papapanaw kada kayo nga agasawa dito lugar tayo. Anya? Kat basol mo ti amin ilang. Kanayon nga ibagamikan ka. Ano amom ti makikaaroba? Maliklikan ti apa. Angam di kadimngag Apolaos. Ita, napetisyonan kayo nga agasawa tapno pumanaw kayo ditoy.
Nanang. Inramraman mo ti anak ko. Iso nga imunan apimanaw ni Ador. No sa dino tinapanan na. Dayta ti Jack amma. Saan? Saan ngagpaiso day ka, nanang? Sana mabali na panawan nak ni Ador nga asawag. Ay na, ilang. Kas itinakun-akon. Basol mo matlaang ti amin. Katno di nakansubyan ni Ador nga anak ko. Anyang kay garod. Aklo nam Ditan gagayem ti nagpatinggaan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. No ammom ti makikaaruba, maliklikam ti apa. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag!